Bhí neart ceol agus crackar siúl ag lucht na Gaeilge ina na teapadúirteachta Bhláinséir le tús áfagúil le factas Sheachtain na Gaeilge le energia. So támad an seo mBaile Bhláinséir ag seoladh pobl Sheachtain na Gaeilge fi caite agus tá céalaíonn, tá ceolán, tá cracán, tá spríonn. Séir tá gceist le Sheachtain na Gaeilge ná an Gaeilge chur chuin chin onas mé daoine i tuairt féintanga. Beidir na daoine nach bhfuil róúntaach ag an Gaeilge ag a scoil, deis rob sin gol agus roid ag an éagsúlína taobh muig an seomáranga leis atanga agus go bhfuil siad go bhfuil spríón nó go bhfuil ceolán nó go bhfuil rud ag an ón sa tanga a haitníon leatsa. Is iad na daoine agus na grúpaí pobla bhíonn sé crílóir na féile agus mar sin tá deis a gacaile duine póirte glachas san éile agus a bheith mar cuid den milliún duine glachans póirte Sheachtain na Gaeilge le energy a gacéon bhliain. Joseph McGee, nuiad cuala cethar ina teapadúirteachta Bhláinséir.